Mus tom ntej vaj. No peb yuav mus nab hij lom zem kawg li os, peb coj peb tus me nyuam no mus hab. Peb coj mus yuav khaub ncaws txhab na, hnub no hnub 25 xyoo 2018 no. Ntawd npub tsis coj, muab khaub nplooj ntej. No peb mus ob lub tsheb no xwb, peb mus peb xyaa tus nyuam qhuav mus ob lub tsheb xwb na. Leej twg thu xov tooj hab na? Teb xov tooj.